fi fadilati bismillahirrahmanirrahim, pada menjelaskan fadilah kelebihan kalimat bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ma min abdin yaqul, tidaklah daripada seorang hamba yang hamba itu berucap bismillahirrahmanirrahim illa laba syaitanu kama yadubur rasasu 'alan nar, kecuali meleleh oleh syaitan itu sebagaimana melelehnya timah ketika dibakar di api neraka. Nah, jadi kalimat bismillahirrahmanirrahim itu bisa membakar syaitan. Nah, jadi orang dahulu itu tuan guru kadeda, orang alim kadeda nama dahi di kampung. Jadi bila bakami, oh datu opat bakami. Orang dulu bersiah aja datunya indah ya. Olah dengar. Ada orang dengar lah. Sudah indah aja datu. Masih aja lagi menderek kesereteng. Seorang kadang dengar indah aja datu. Nah kami hinya juga. Iya bangkap dah. Nah, padahal mudahnya ibahnya masuk hutan bacaan a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim, hanya buka seleteng, hanya buka kami. Kami itu mau duduk berdiri makruh. Nah, kayak itu toh. Jadi kau melelehkan syaitan. Jadi kelebihan bismillahirrahmanirrahim ini di dalam kitab An-Nawadir atau dikisahkan babinian nang ke-7 mau ucap bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi babinian ini setiap kali hendak makan bismillah, hendak minum bismillah, hendak apa-apa bismillah, hendak menjapai apakah, hendak apakah, pokoknya bismillahirrahmanirrahim nang diucap sidin. Si laki ini adalah orang nang kada pak ibadah, orang kada soleh, tapi bininya soleha, dan laki ini munyak mitihi gawian bini, munyak pada bini gune. Artinya dikit-dikit bismillah, dikit-dikit bismillah. Jadi kemunyakan laki timbullah di hati laki tadi hiri dengki dua si bini. Nah, limbah itu si bini ini membuat amas di dalam lemari dan berucap bismillahirrahmanirrahim. Si laki nang dengki tadi hendak bini ini sedih, artinya kayak pacarannya bini kuni sedih, aku munyak meti bini kuni kayak ini. Diambilnya amas si bini, dicampurakannya ke dalam sumur. Bah dicampurkannya dalam sumur apa jar Allah Ta'ala, wahai malaikat, ambilkan harta perempuan tadi, nang harta itu dipeliharanya dan diandaknya dengan kalimat bismillahirrahmanirrahim. Alangkah tekajubnya lakinya, limbah bininya membuka lemarinya, sekalinya amasnya ada bulan. Nah, gara-gara itu menangis lakinya lalu bertobat. Nah, gara-gara bismillah aja. Bahkan sesuatu yang bagus bilanya kada dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim, maka abetar itu kurang berkat. Bilanya makan tuh kanyang tapi sikap lapar, nah tuh kurang berkat berarti. Sama mengaji nih, kita mengaji nih, dulu kata birajin memang mengaji timbul berajin beribadah, berarti berkat tuh. Berarti timbul berkat. Nah, kayak itu toh. Asalnya bisi harta, lalunya mau mengaji, gara-gara mau mengaji lalu timbul hati hendak bersedekah. Nah, gara-gara mengaji itu timbul berkat. Asalnya kata mau pendapatan, timbul mau mengaji, biar teguring ada aja orangnya matanya hilang. Di mana aja ada majelis ada orangnya tapi matanya hilang. Tapi limbah lulus, limbah mengaji, timbul pendapatan, padahal guring aja juga mengaji itu. Nah, itu berkat ngarannya itu. Asalnya kada kau bersyukur, limbahnya mau turun mengaji, timbul hati mau bersyukur, nah timbul berkat ngarannya. Nah, itu tadi. Jadi bismillahirrahmanirrahim ini artinya dengan nama Allah yang Maha Pengasih di dunia dan Maha Penyayang di akhirat. Padahal Allah kita bedahlah bismillahirrahmanirrahim ini nampak benar sifat Rahman dan Rahimnya Allah ini di dunia ini, nampak ada di akhirat ya. Nah, beri contoh. Allah Ta'ala mengasih kita banyak,
Berarti Allah Ta'ala Maha Ar-Rahman, Maha Pengasih. Lalu ulun minum, nah lalu merasakan nikmatnya banyu, nah itu adalah sifat rahmannya Allah. Ulun bisi mata, nah ulun bisi mata, mata ulun ini adalah sifat rahmannya Allah. Mata ulun karena Allah Ta'ala Maha Pengasih, artinya ulun dikasih oleh Allah Ta'ala mata. Lalu mata ulun ini kau melihat, nah itu adalah sifat rahimnya Allah. Nah, paham lah kira-kira ya. Ulun ini bisi tangan, kita ini bisi tangan. Tangan kita ini dengan sifat rahmannya Allah dijuluki Allah tangan, karena Allah Ta'ala Maha Pengasih, lalu dikasih Allah Ta'ala tangan. Lalu tangan kita nih kau berfungsi, kau bergerak, maka ini adalah sifat rahimnya Allah. Nah, jadi rahman rahimnya Allah itu nampak di dunia. Kita makan, diberi Allah Ta'ala baras, nah baras. Jadi makan diberi Allah Ta'ala baras, kau masak, tangan kau fungsi, sifat rahmannya Allah memberi kita baras. Lalu kita makan, lalu kanyang, merasakan kanyang di parut itu adalah sifat rahimnya Allah. Nah itu tadi. Jadi kanyang itu adalah ta'alluq sifat rahimnya Allah. Lalu kanyang, limbah kanyang berarti yang menganyangkanin nasikah atau Allah Ta'ala nambah sifat rahim? Allah nambah sifat rahim. Sama orang berumah tangga, ulun sorangan, lalu Allah Ta'ala mengasih ulun bini. Nah, Allah Ta'ala Maha Pengasih, tapi bini nang berberkat, bini nang solehah, bini nang paasian, maka sifat rahim Allah nampak di wadah bini ulun. Nah itu sama kali gelang jam tuh sama. Allah Ta'ala kawa memberi kita duit, manukar gelang jam, berarti Allah kasih kita dua gelang jam. Gelang jamnya mau berfungsi, nah sifat rahimnya Allah. Nah itu nukar kupiah. Kupiah itu mbah nukar kupiah, artinya Allah Ta'ala Maha Ar-Rahman Pengasih. Dipakainya terus kupiah itu sifat rahimnya Allah. Tak pakai ke pengajian, kadang tepatak di wadi dan lemari. Nah, jadi sifat rahman rahimnya Allah ini bisa dipandang lewat nikmat. Cuma kalau juga dipandang lewat bala, ulun garing. Nah, ulun garing. Artinya garing ini dengan sifat rahmannya Allah, ana inda zonni abdi, aku berada di dalam sangka-sangka hambaku. Ulun di dalam sangka-sangka ulun garing ini adalah pemberian Allah. Garing sehat itu pemberian Allah kalain. Pemberian berarti kalau garing itu masih sifat rahmannya Allah. Tapi ciri rahimnya Allah dua ulun mengapa Allah Ta'ala timpakan kesabaran di hati ulun itu ta'alluq sifat rahimnya Allah. Nah, tetap bisi muntung berucapnya. Bisi muntung itu sifat rahman. Allah Ta'ala kasih dua kita diberi muntung. Bayangkan pian nikmatnya bisi muntung. Coba banyak ada bisi muntung. Jalan mana makan jalan telinga. Jalan mana makan jalan pusat. Untung Allah Ta'ala beri kita muntung. Tapi muntung tadi kau ucap, kau berbicara, berarti ta'alluq sifat rahimnya Allah itu berarti. Banyak orang bisi muntung karena kau berucap bisu. Banyak orang bisi mata tapi buta, karena melihat bisi biji mata tapi buta. Nah, tapi tadi sifat rahimnya Allah, Allah Ta'ala andakan kesabaran di wadah orang yang mengalami bala-bala tersebut. Nah, jadi rahim dan rahmannya Allah nyata. Nah, jadi limbah ini tinggal mensyukurinya lagi. Rahman dua rahim nyata. Mbah makan Allah Ta'ala beri kita nasi, berarti sifat rahman. Limbah menyuap, mbah munyuk merasakan nikmat makan tadi, rasa iwak wadi, rasa iwak daging, berasa diilat gitu. Sampai ke parut kanyang, berarti itu sifat rahimnya Allah memberikan kita sifat kanyang. Kayak cara mensyukurinya, limbah tahu ta'alluq rahman rahim di wadah kita, lalu mengucap alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Lain kita tak terpuji kadang. Kalau kita merasa diri kita masih terpuji, maka inya gagal jadi seorang hamba. Bagi Tuhan. Apa bedanya? Udah Fir'aun yang itu. Di Fir'aun ana rabbukumul a'la, aku Tuhan ikam yang paling tinggi. Di Fir'aun jadi minta puji. Nah, bulikakan segala kepujian ampun Allah. Jadi sambati orang ujur juga. Sakat diam di orang ijo eta. Gatalan di orang ijo.
panderannya bilanya mau baik, bilanya mau baik di dalam panderan, akhirnya orang mau mengikuti. Bilanya orang tuh mau baik di tingkah laku, orang tuh mau meniru. Iya, nanti sahabat guru digugu dan ditiru. Jadi disyukuri bisi mata ta'alluq rahman. Kalau melihat ta'alluq rahim, syukuri bisi mata, jangan melihat nang kada-kada. Bila hendak kada sakit hati itu banyak banget tipsnya. Jangan melihat nang kada perlu dilihat, kada usah. Jangan mendengar nang kada perlu didengar, kada usah. Jangan bepander nang kada kawa dipander atau kada perlu dipander. Jangan hendak tahu nang mana seorang kada perlu tahu. Ini kalau seorang juara tahu, kita aja habarnya aja semalam aja beri habari kawan sakit hati. Seorang jadi penyakit ngarannya itu. Artinya jangan hendak tahu nang apa kada perlu tahu itu. Jangan melihat apa nang kada perlu dilihat tuh nyaman mana sudah hidup nikmat. Nah, nikmat benar. Nah itu tuh orang soleh tuh memecahkan masalah Bismillahirrahmanirrahim nih luar biasa. Ternyata rahimnya Allah ini kada di akhirat, kada di akhirat aja, tapi rahimnya Allah ini kawa dirasakan di dunia. Nah itu kita merasakan nikmat-nikmat tuh natu rahim tuh gaib, sifatnya gaib. Nah lah inilah, nah beri contoh lah. Matanya kalau melihat, nah lihatin nah lihatin anu cangkir. Nah kalau melihat, tapi pian kaulah menjelaskan kenapa pian kau melihat ini. Kaulah jelaskan kenapa ya udah jadi kau melihat ini. Kaulah jelaskan. Nampak sifat rahimnya Allah tuh nampak. Melihat kau aja melihat galuh aja tulisannya. Nah galuh lain endorse pang ini galuh. Galuh aja ngarannya. Tapi orang kalau kau menjelaskan kenapa orang kau melihat kayak pacaranya melihat nih kayak apa ada kawa. Itu semata-mata kau melihat karena sifat rahimnya Allah. Nah jadi ilmu itu bukan hanya dicari, tapi ilmu itu perlu digali. Mbahnya dicari, diamalkan, digali. Dalam-dalam kadang mbah dapat pulang cari, pulang gali, amalkan, gali pulang. Buhannya nang dulu tuh kayak itu. Iya, nang buhan wali-wali itu mau menimbulkan karamat Bismillahirrahmanirrahim nih dibacanya Bismillah, kawainya terabang. Dibacanya Bismillah wali terdahulu kawainya bejeldes baju Bismillah aja menampakkan karamat Bismillahirrahmanirrahim. Nah jadi adapun hadis ini menjelaskan bahwa cukup kita minta perlindungan dua Allah. Misalnya kada bisa bacaan apa-apa nang bisa dari gangguan syaitan, cukup baca Bismillahirrahmanirrahim. Mudah benar pakandaraan duduk bisi kendaraan ta'alluq rahmannya Allah, kendaraan mau hidup rahimnya Allah. Lalu bersyukur bekandaraan, syukurnya orang bekandaraan bismillah kada bisa baca bismillah tulak ke dalam hutan hendak begawi bismillah. Kita kada tahu apakah yang terjadi dua kita. Jadi kawaja tah dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim itu dapat melelehkan syaitan sebagaimana melelehnya timah ketika timah itu dibakar di api neraka. Luar biasa. Dan ini kita menilai orang-orang yang terdahulu itu nang kita kisah-kisahkan itu kita kada kawa ibaratnya nang kayaknya kita melihat lalu bakal hendak nang kayaknya kawa pak orang bahari dulu tak tadu bina bil hidayah wala tak tadu bina bil nihayah. Tirulah kami di awal perjuangan kami, tapi jangan tiru kami di akhir, di ujung perjuangan kami. Jangan diadu biar mitih orang jadi tuan guru atau jadi wali, biar hanya ngaji sebulan udah jadi wali sudah. Orang mujahadahnya ada, amaliyahnya ada, ya nama guru tuh alhamdulillah guru khusus ada, bukan pian umpamanya bagus sudah, nama amalakan pulang itu bagus benar sudah. Artinya tak adu binabil bidayah, mau umpati di awal perjuangan dulu. Jangan mikir orang nyamannya aja isi itu jangan ada begawian dia artinya. Duit dia menyasar sidik dia. Sidik dia hanya kau begawi cuma di berak-berak benar hendak begawi guru baca doa selamat ya kawalah. Hendak begawi guru aja ceramah ya kawalah aja. Dah kawal. Lalu orang maniru, ini jadi guru tuh maniru. Akhirnya gara-gara maniru artinya niatnya nih umpama membuka pengajian atau membuka sekolahan hendak duit.
pas dibukanya sekolahan karena niatnya duit sekalinya kadang anak sekolahnya orang kada tahu doinya orang siapa ini buka sekolahnya orang gila aja orang nggak tahu ini. Nah jadi salah niat tadi karena duit. Hakikatnya jadi tuan guru ini bukan meraup duit, ada hakikatnya buang-buang duit. Orang buka pesantren tuh malah kada tuh buang duit, buka majelis malah kada tuh buang duit, nukar banyu, nukar gula, nukar wadai. Artinya hakikatnya tuan guru tuh kada mencari duit tapi buang-buang duit. Jadi jangan pian menilai nalah mujuri niat menuntut ilmu hendak duit. Imam Syafi'i nalah kisah Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i itu waktu Sidin sudah remaja, Sidin berpesan dong Sidin, wahai mama, ulun mae hendak menuntut ilmu. Dua tuan guru nan terkenal dan jauh-jauh. Jadi mamanya silahkan. Lalu dipersilahkan umanya menuntut ilmu ke jauh. Disediakan umanya ongkos, ribas disediakan umanya ongkos. Kawatulah ke jauh umanya bu ucap Syafi'i. Ikam jangan mikirakan apa-apa. Ikam tuntut ilmu aja. Urusan kita bertamuan, mungkin kita kena bertamuan di akhirat. Kada tahu macam anaknya berapa tahun menuntut ilmu. Kada tahu. Jadi Imam Syafi'i sukses ketika itu sampai Sidin di Irak. Sampai Sidin di Irak. Di Irak ini sukses dan Sidin banyak diisi murid. Di antara murid-muridnya orang Mekah juga. Sidin orang Mekah Imam Syafi'i, tapi Sidin hijrah ke Irak karena mengajarkan ilmunya berkembang di Irak. Akhirnya sukses sampai murid-murid itu sebar di Mekah. Jadi murid-muridnya ini berucap qala Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, qala Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, sampai muridnya yang datang dari Mekah tadi murid ke Mekah berucap itu bilanya buka pengajian enggak berucap Imam Syafi'i berucap, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i berucap. Akhirnya mamanya nang umpat di pengajian itu terkajut mendengar siapa ini Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Idris ini ngaran laki muda. Idris ini ngaran laki muda, Syafi'i ini ngaran anak muda. Lalu umanya maraki dua syekh tadi, lima dimaraki oleh umanya. Wahai syekh, siapakah guru pian nang bangaran Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i? Orang mana gerak? Ujar saya tadi ucap Sidin orang Makkah, orang sini juga, weh. Tapi Sidin itu suksesnya mengajarkan ilmunya, menyebarnya di Irak. Tahulah ikam ngaran lakiku Idris Syafi'i nang ikam ucap itu adalah aku. Takajud syekh tadi. Limbah takajud dimuliakan oleh seorang syekh tadi, ibunya Muhammad Syafi'i. Lalu pian adakah bu pesan sagan guru ulun zaman ulun sampai akan guru ulun? Ujar mamasi mengucap, padahkan dua Syafi'i bilanya inya hendak bulik silahkan bulik. Jadi orang dulu itulah malapas anak. Kalau ikan bisa anak panjang umur ya Allah. Orang dulu tuh melapas anak tuh lillahi ta'ala. Mati hidup bertamuan di akhirat. Biarakannya umpama kan anak-anak misalnya mondok toh 5 bulannya kada bulik, biarakan udah bapak juga. Seorang meninggal, bahkan di antara guru kita yang mengaji ilmu ke Mekah sana sampai umanya meninggal di benua sini itu kalau kau bulik kenapa mementingkan ilmu? Ngalihnya bulik ongkos banyak benar. Tapi ngarannya kuitan yang tahu di agama kada kau pernah guru juga kayak itu. Kenapa gawiannya lillahi ta'ala, digadaikan anak di jalan Allah itu. Nah, jadi dihabarkan wahai guru umapian menyuruh pian bulik, artinya bilanya pian hendak bulik dipersilahkan Sidin. Akhirnya Imam Syafi'i dengan berat hati Sidin meninggalkan kota Irak, dan orang Irak seakan-akan kada rela do kepergian Sidin, cuma mau kada mau bulik. Akhirnya orang Irak tadi gara-gara kehimongan dua Sidin jadi menyangui Imam Syafi'i macam-macam. Setiap orang Irak pasti menyangui onta, sampai ratusan onta di bawah Imam Syafi'i bulik. Jadi Imam Syafi'i membawa onta bulik banyak benar. Kenapa? Dan onta bisi dua harta pulang begandeng dia rasanya. Bayangkan kesugihan jangan begitu. Tulak Imam Syafi'i bulik hendak sampai ke rumah murid seorang khadam disuruh oleh Imam Syafi'i. Habarakan dua mamaku bahwa aku hendak sampai. Berdahulu tuh khadam tadi madakan mengetok Assalamualaikum. Waalaikumsalam jawabannya. Apa kabar?
Ini guru ulun Imam Syafi'i sudah hendak sampai. Apa namanya bawa? Ujar muridnya, bangga muridnya berkisah. Imam Syafi'i buai membawa onta banyak, membawa harta banyak, onta beserta harta-hartanya ratusan ekor. Kira muridnya dengan menghabarkan begitu kuitannya, ternyata apa aja kuitannya? Padahal Syafi'i bila inya bulik membawa harta, kadusah buliknya kasih. Sekalinya apa terjadi sampai di Mekah, khadam tadi menyambangi dihabarkan oleh Imam Syafi'i, ujar Mama Pian, bila pian bulik membawa harta, Mama Pian kada hendak tetamu dopian. Akhirnya onta yang banyak latih dibagiakan di Mekah situ sini, setiap orang miskin itu diberi, sampai orang situ orang miskin itu jadi sugih. Sampai ke rumah kada bawa apa-apa, hadam tadi dikirim pulang. Padahi dua mama ulun bahwa ulun bulik kada bawa apa-apa kecuali kita. Dihabarkan, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Para kalau sudah Syafi'i, para sudah. Nah pada inya bawa, kada ada lagi nak inya bawa kecuali kita. Amunnya nang kitu persilahkan Syafi'i bulik. Urang bahari malapas anak menuntut ilmu, kadang menghendaki anaknya itu sugih, tapi menghendaki anaknya alim. Nah kayak itu ternyata artinya biar suatu saat kada tahu ada yang jadi tuan guru, ada yang umpama bisi pengajian, bujurilah niat jangan hendak duit tapi hendak alim, membujuri di kampung perukunan bagus sudah. Cuma bila orang majulungi duit di kair bungol kan mengair julungi orang kan duit kadang-kadang jarang menyepang pintar dia aja bilang hendak untuk ilmu ini aja supaya kawin kada bujuran ya pendeknya cita-cita pendek banget cita-cita itu adanya nanti itu bang orang bujur aja ucap kita ini ada duit umpama bisa miliar nih duit orang ucap aja ulun gulai 2 pian ulun kada mintai arti terserah pian menjujur anak ulun coba bisa duit 2 miliar menjujur anak 20.000 mau pintar-pintar artinya jangan pendek cita-cita itu artinya menuntut ilmu liridho illahi ta'ala karena menuntut keridhaan Allah ta'ala. Jangan pian hendak pangkat, pian menuntut ilmu hendak jadi guru tuh pangkat lebih jadi guru dikira orang juga guru tapi bulan lah pangkat artinya pian tadinding dua Allah lewat pangkat. Visi misi zaman Nabi mulai Nabi Adam sampai Rasulullah, visi misinya apa sebutin aja memperkenalkan Allah dua makhluknya. Kada ada istilah hendak berpangkat-pangkatan, cuma Allah nama hendak pangkat di wadah hambanya. Nah maka itu tadi jadi ikhlas lah di dalam kita menuntut ilmu. Bagus sudah. Nah artinya bah sudah mau pulang berduduk bujuri niat karena niat tuh kena kau bersih hati, bilanya hati sudah bersih nah apa aja tuh kau masuk walhasil kalimat bismillah itu serba guna bacaan sapu jagat jangan bahasa kita serba guna. Hendak pian makan berbismillah, hendak pulang ke hutan berbismillah, ada bisi bacaannya. Hendak berkendaraan berbismillah, nah itu hendak berbini berbismillah, nah itu hendak berhubungan berbismillah. Jangan berpacaran ya bismillah. Sesuatu yang ada bagus bagus sudah lah itu ini pacaran bawa ya sampai mau kalau mah pinginnya buat yang ya bismillah yang semua bismillah mana jadi bagusin niat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ma min abdin yaqul bismillahirrahmanirrahim illa amarallahu ta'ala al-kiramal katibina wallahu a'lam bishawab. Nah mudah-mudahan ada berkatnya, mudah-mudahan kita kawa ma'amalakan sabarataan. Ala hadhihi niyah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.